วัสดีค่ะ I'm Jantipa Livingston. Welcome you all to Meditation for Peace program. As today is a special day, I would like to invite you to my new partner. สวัสดีค่ะ I am Gix Surin. For our Inner Peace Toward Peace episode today, we would like to invite you to join in the ceremony for offering sustenance to the Lord Buddha. This ceremony will be held on the first Sunday of each month. With the compassion of the most venerable Pavana Visud or Lungpa Thammachayo. He will lead us the ceremony and meditation. Let's start the section.จากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระกันต่อไปให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบหลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะอะนะมะยังมุตัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าอิมังสุปพยัญชนะสุปพยัญชนะสัมปันนังสัมปันนังสาลีนังสาลีนังโภชนังโภชนังพุทธกังวรังพุทธกังวรังพุทธัสสะพุทธัสสะธรรมัสสะธรรมัสสะสังฆัสสะสังฆัสสะนิยาเทมะนิยาเทมะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าวพระบูชาข้าวพระทั้งหวานทั้งคาวทั้งหวานทั้งคาวแด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้าพุทธรัตนะ พุทธรัตนะธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะสังฆรัตนะ สังฆรัตนะญาณรัตนะ ญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระ บูชาข้าพระทั้งหวานทั้งคาว ทั้งหวานทั้งคาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ จะนับจะประมาณไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้จะนับจะประมาณไม่ได้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งคาวทั้งหวานทั้งคาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งคาทั้งวหวานทั้งคาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายบูชาข้าพระนี้บูชาข้าพระนี้ขอบุญนั้นขอบุญนั้นจงดลบันดาลให้จงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ได้ความสุขได้ความสุขได้สำเร็จมรรคและผลได้สำเร็จมรรคและผลในการปัจจุบันนี้เถิดในการปัจจุบันนี้เถิดนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างเราทำการบ้านกันมาทุกวันปฏิบัติธรรมะก็สม่ำเสมอเราเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการวางใจแล้วบางคนพอนึกรวมใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องของเราในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือก็ลงไปได้เลยอย่างสบายโดยไม่เกร็งแล้วก็ไม่กดลูกในตา
ราะฉะนั้นการน้อมเข้ามาตั้งที่ฐานที่เจ็ดมันง่ายนึกนิดเดียวกันนั่นเองไม่ต้องเยอะนึกแผ่วๆเหมือนเป็นสำนึกลึกๆของความนึกคิดเท่านั้นแหละมันก็ลงมาแล้วที่ฐานที่เจ็ดลงมาที่ฐานที่เจ็ดเลยแล้วหลังจากนั้นน่ะใจของเราจะหยุดนิ่งๆอยู่ที่กลางจุดใสๆนิ่งเรื่อยไปเลยนิ่งอย่างสบายๆต้องสบายนะลูกนะอย่าทิ้งคำนี้นะถ้านิ่งอย่างลำบากรู้สึกอึดอัดคับแคบไม่มีความสุขมันไม่สบายเลยทั้งร่างกายและจิตใจไม่ใช่แล้วอย่าดันทุลังตามต่อให้ค่อยๆผ่อนมากคลี่คลายระบบประสาทกล้ามเนื้อค่อยๆ คลายพอเรานึกคลายจิตมันก็จะคลายตัวพอคลายตัวก็สู่ภาวะโล่งๆว่างๆนิ่งใหม่ก็ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละฝึกให้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็เห็นดวงใสๆมันจะสว่างนั่งแล้วหลับตาแล้วมันไม่มืดเห็นดวงใสๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนิ่งถูกส่วนมันจะขยายแล้วก็เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปข้างในทั้งดึงทั้งดูดเลยเหมือนมีแม่เหล็กยักษ์อยู่ข้างในนะเป็นแม่เหล็กโลกดูดเข้าไปบางคนก็ตกใจหวาดเสียวเพราะไม่รู้มันอะไรไม่เคยเจอต้องตามใจนะลูกนะอย่าไปฝืนใจอย่าไปฝืนความรู้สึกอย่างนั้นปล่อยไปทำเฉยๆเนี่ยปล่อยคือทำเฉยๆไม่ใช่ดันนะจำนะลูกนะต้องจำนะคือทำเฉยๆเนี่ยเฉยอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นของมันไปเองเห็นไหมเจ้าว่าการศึกษาความรู้ภายในเนี่ยมันไม่ได้ยากครับถ้าเรารู้จักเข้าใจแล้วก็วางใจเป็นรู้ขั้นตอนของประสบการณ์ภายในเดี๋ยวเราจะทำได้ทำเป็นกันทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนอื่นลูกจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคนอย่างเราเนี่ยทำได้ขอให้รู้วิธีการนั้นแหละที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำให้มันถูกต้องและเราก็ทำได้ต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้ก่อนนะลูกนะอย่าไปมัวสงสัยลังเลว่าเราจะทำได้ไหมนะคนอย่างเรานี่กิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ยผ่านชีวิตมาก็หมองมาซะทั้งเยอะจะทำได้ไหมนะเลิกคิดนะลูกนะความคิดชนิดนี้อย่าให้มีในลูกพลาดอย่าให้มีในนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้หลับตาอ้าปากตักอาหารเรามั่นใจยังตักเข้าปากได้เลยนะหลับตาเนี่ยเอานี้วจิ้มโดยจมูกเรายังจิ้มได้ยังถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องทำได้เพราะเรารู้วิธีการแล้วเนี่ยซึ่งก็บอกไปหมดแล้วไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนฝึกไปเรื่อยๆต้องรักอย่างหลงไหลนะฝึกไป
นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกมีเวลาว่างเป็นฝึกไปเพราะนี่คือวิชาของชีวิตนะลูกนะวิชาที่สำคัญที่สุดของชีวิตเราจะเรียนจบด็อกเตอร์กี่คะแนนก็แล้วแต่มันก็เป็นไปเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาหรือให้ได้รับความยกย่องนับถือเชื่อถือเป็นเครดิตในทางสังคมเท่านั้นแหละแต่เวลาใกล้จะละโลกนะมันเอามาช่วยชีวิตไม่ได้นะที่จะไปสู่ปรโลกนะลูกนะสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นี่แหละเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนี่แหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นวิชาของชีวิตที่แท้จริงเพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกฝนอยู่ในห้องน้ำก็ฝึกได้จะขับถ่ายก็ฝึกได้ไม่บาปฝึกบนโถนั่นแหละจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ฝึกได้จะอาบน้ำอาบท่าก็ฝึกได้ล้างถ้วยล้างจานล้างชามปาดกวาดบ้านฝึกได้ตรงไหนเราก็ฝึกได้นั่งนอนยืนเดินเพราะเรารู้หลักอยู่แล้วเนี่ยสติสบายสม่ำเสมอหยุดเป็นตัวสำเร็จวางเบาๆใจสบายๆเห็นไหมจ๊ะเรารู้หลักวิชากันแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรู้นะจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพเป็นดวงก็ได้องค์พระก็ได้หลวงปู่คุณยายก็ได้ผลหมากรากไม้เพชรนินจินดาได้ทั้งนั้นยกเว้นภาพที่นึกแล้วใจตกต่ำแต่ถ้านึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์นึกได้เห็นไหมเจ้าว่าเรารู้นะเรื่องหลักวิชาแล้ววิธีนึกก็สอนหมดแล้วนะให้เบาๆสบายๆมีสิ่งที่ดีๆอีกเยอะนับไม่ถ้วนอย่างเมื่อเราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนั่งให้ดีนะลูกนะใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลียใครนั่งแล้วตึงก็ปล่อยให้มันหลับไปในกลางพอสดชื่นแล้วก็ตื่นมาทำใหม่ใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ Allow our minds to come and stand still at the center of ourselves. That's right. According to Luang Por's advice, this is a piece of our minds. The inner happiness is what you need in order to make your life perfect. This is a real life. I see. As is at the inner peace of our body. Yes, inner peace can create world peace. So we shall search for inner happiness together by practice meditation. Yes, and you will find that inner peace creates world peace. By joining the Midway Meditation Retreat program, let's enjoy program. Sawadee-ka. Welcome to the Midway Meditation Retreat Center in Suan Phet Gao.
Chiang Mai province. I'll be guiding you through the session today. Today, we have Mr. Hendrik de Backer from Belgium to share with you the experience of his meditation retreat. สวัสดีค่ะ Sawadee. Could you please introduce yourself and tell us a bit about your background? My name is Hendrik de Bakker. I come from Belgium and I'm a teacher in Belgium. I teach maths and science. I'm traveling now for 3 months in Southeast Asia. I've been traveling in Vietnam, Laos and Thailand. And so since 1 week ago I was in Chiang Mai, and there I got to know the Middle Way and got in touch with this group. Okay, how did you find out the middle way meditation here in Chiang Mai? Yeah, actually it was just a coincidence. I was walking through Chiang Mai and all of a sudden I saw a poster on a shop of the Middle Way, and I was very interested in meditation. And I just wrote down the telephone number and the email address, and that's why I just contacted one of the people. Mm-hmm. You said you're a teacher. What grade of your student you teach? I teach in high school, so I teach kids from 12 to 18 years old. And why did you decide to join this particular meditation program? Well, let's say last half year to year, or let's say before I started this trip. So I started this holiday in Southeast Asia in the beginning of September. And the period before in Belgium, I had sometimes a pretty busy lifestyle. You know, in Belgium, let's say maybe in Europe in general, life goes a little bit faster than in Southeast Asia, and yeah. So I had moments that I thought, yes, you always have some. I've had some good times in my life, but sometimes you have some less good times, and then you start looking for new things. In the beginning of my trip in Southeast Asia, I met some people who did a meditation course, and I was immediately very interested because last 1 or 2 years I've been reading a lot about Buddhism, and if you read about Buddhism you read about meditation too, of course. And so there was a lot of interest in something new in my life to get along with certain problems. And then I thought, like, meditation, I wanted to try it out. I wanted to give it a chance. Mm-hmm. People are saying that because once like you start to realize that your mind is wandering around so much, right? You said it's time for you to think that to get to learn the meditation. Is that true? Well, I think that I think in Europe, let's say in Western countries, a lot of people just think too much. Yeah, if you consider that the world is how you look at it, and if you think too much, and you always think about negative thoughts, well, then you automatically feel bad because you think a lot of things are bad. Yeah, so in that point of view, meditation, clearing my mind and focusing on the center of my body, and then putting happiness and joy in your body can only have a really good effect, and it did have a really good effect for me. Mm-hmm. Have you practiced meditation before you came over here? I've been very interested in Buddhism, and
I read a couple of books about Buddhism, and so I read a little bit about meditation, and I tried it out a few times, let's say last 6 to 10 months. I tried it a couple of times, but of course if you want to do it good and if you want to make some progress, then it's good to learn it from people who know a lot about it. Yeah, and then of course the monks who guide us through our meditation process, they're of course they're the best. They do it really good. Okay. And could you share with us your experience doing your meditation? In the beginning, of course, when you learn to meditate, you get confronted with the fact how busy and how active your mind is. Yeah, that is one of the problems that I definitely had in Europe too. Your mind never stands still, and the months before I made this trip in Southeast Asia, it was really a problem for me because in the end you go to bed but you don't sleep until 1 or 2 hours later, so it affects your health, it affects the quality of your life. So then you start meditating, and you just learn to keep that mind, the monks call it a monkey mind. I think everybody have that, monkey mind. Which is a good term actually. You start controlling that monkey mind. And it's hard, but and it takes a really, really long time. But from the moment you start making some progress, and which gives you a good feeling, you enjoy it. If you can grow in it, you enjoy it. So even if you start from zero and you only make progress of, let's say, if I say it in percentage, 0.5% a week, as long as you grow, you enjoy it, and you know that it's good for you. People always interested in the techniques, right? Would you like to share with us the techniques that you use to try to calm your mind during the meditation? Yeah, well, it's pretty hard to explain it in a short time, but I'll try anyway. So first of all, you start relaxing your whole body from the top of your head till the end of your toes, and then you look at your mind and you try to make it empty, but you try to make it empty in a natural, soft, gentle way. You can't force it, of course. You all have to do it really slowly and relaxed. Yeah. And then you try to go to the center of your body, which is, so if you breathe in and then you breathe out, the point in your body that you feel is the center of your body. And then you start going with your mind to that point, and which is not easy, of course, which is very, very hard. But then you have some certain, let's say, techniques that can help you. For example, repeating the mantra. I hope I'm using the right word. So excuse me if it might not be. Then you start repeating the mantra. In fact, it's not the most important thing what you repeat. You just repeat a word in your mind on, and then which can help you to focus on the center of your body instead of every thought that comes up into you. Because in the beginning, loads of thoughts come up into your head, into your mind. And it is very important to sort of like accept it and not fight it, but just accept the thoughts that come up into you and just look at them. You know, one of the monks made a nice joke about it. He said, if thoughts come up into you, you just ignore them and then they'll go away automatically. It's like as if you're at home and somebody comes into your home that you don't like. You just ignore him and he'll go away automatically. You're happy with your meditation? You're happy with your progress now? Yeah.
Well, I think the easiest way to sort of like make a balance, or how would I say it, make up if I am satisfied or not. You know, I've been traveling for 2.5 months, and this week, you know, you always have, I like traveling, but you have some days that you feel really good and some days that you feel less good. But I must say I've really enjoyed all the time that I've been here, and that is thanks to the people, the environment, but of course also thanks to meditation. Okay, and many people have mentioned that meditation is international practice, not restricted to one religion or culture. Do you agree with that? Yeah, definitely. Well, actually, I'm a Catholic, so my father is even a teacher in religion. But he doesn't mind your practice meditation. No, of course. You know, he just wants me to be happy, and if meditation makes me happy, I'm sure he'll encourage me. Maybe one day I'll learn him how to meditate too. And you said your father will be happy if you become a happy person, and if meditation can help you to become a happy person. And the meditation make you happy now? These last days have been definitely one of the most happiest days of maybe of last year, or maybe in my life. So yeah, it feels good. So it definitely makes me happy. Yeah. Mm-hmm. Do you think that can meditation help to bring peace and happiness to people? Yeah, of course. Let's say if I look at the place where I live and my environment, I think a lot of people would have a lot of advantage if they would start meditating. But the problem is you can't force people to do that. People have to want to have that new experience. They have to start looking for something else, and they can't stop, because in Europe, at least in Belgium, a lot of people are Christians. And if they sort of like think, yeah, I won't change to another religion, and if the fact that Buddhism is more related, that the fact that meditation is more related to Buddhism, for some people it is, yeah, it stops them from trying meditation out, which I can understand in a way, but they would definitely have a lot of advantage in it, because in the end, happiness is inside of you. It's not outside, as what a lot of European people think it is. Okay, Yeah. like now you know that meditation is not the religion, right? And you like to help explaining if people come and ask you about meditation, just to make them understand better about meditation. No need at all to become a Buddhist if you practice meditation. You know, in the end, I think Buddhists and monks, I think the Buddhists and monks, they just want people to be happy. And if you feel happy by officially being a Christian, a Muslim, a Jew who practice meditation, I think there's not even one monk who will say you can't do meditation without being a Buddhism. Not at all. Okay, and because you're a teacher, and with your experience with meditation, do you think would you like to introduce the meditation to your students? Well, I think it is important that the motivation comes from the students or the younger people. It's like what one of the monks told a couple of days ago. He said, live as healthy as possible too, because I think a healthy mind belongs into a healthy body.
Yeah, it's a really wide question. I can give loads of answers actually, but maybe one of the things too is honesty with honesty to other people, and honesty about who I am and about how I feel to other people. Yeah. Okay, and if you have a chance, like we like to introduce this program to others, like your family, your friends, and anybody else. Well, if I well, definitely if I go home. So I've been traveling for 3 months, and one of the nicest experience, or maybe the nicest experience, will be this week. And so a lot of people at home, they will be really interested in how my trip was, and then of course I will tell them about this week. And if people ask me more about it, or if I know they show some interest in what I did, because they will notice that it had its effect, definitely, then I will be the first one to tell them and to guide them maybe how they can get to know meditation. Yeah. That is good. I think you'll share your experience with them, to share their happiness with them. It's a good way. Okay. Would you like to come back here again if you have a chance to come back next time? Yeah, well, one of the ideas that I've had during this trip, since I'm a teacher, I would love to come and teach in Thailand. And, you know, I would, of course, I love traveling, so I would combine teaching and then travel for a while. And I would definitely consider to do another extra meditation week, because it's sort of like if you compare a body of a human being with batteries, it charges the batteries. Mm-hmm. Yeah. Okay. And let's say you're now talking in front of the DMC program to the audience all around the world. Would you like to say anything to them? Well, I would say that if you sort of like looking for something, and especially in spiritual way in your life, which I was definitely doing before I came on this trip, then I would definitely say just give it a chance. You know, you have got nothing to lose if you look for something new in your life. Just give it a chance, and if you don't like it, there's no one forcing you to do anything. So if you just get to know and try it out, and then you can make up your own mind if you want to continue meditation or not. Anything else you would like to share to other people? Or somebody, anybody would like to thank? Oh. Send you the regards to? Yeah, well, maybe I would like to, in first place, thank all the monks who I've learned that monks have a really important goal in their life, and they have a really they're really important for society, to help people through their lives, and just to help people finding a way to happiness. And maybe I would like to thank all of the monks, and especially the monks that guided me this week in the Milky Way. Okay, you said that the monks is important factor of the meditation session. Mm-hmm. Yeah. Okay. Well, thank you very much for sharing your experience with us, and we hope to see you at the next retreat. Okay, thank you. Thank you. Geeks, do you see, as the most venerable Palasapavana Visud has taught meditation to everyone in this world, for practicing meditation, there is no need of separation of nationalities and religions. That's right. Practicing meditation is not necessary to chant our religious. We can see as enough problem for learning and understanding,
And the most important thing is, all age can practice meditation. Yes, she found her inner happiness. She will invite all her friends to join in the Middle Way program. For our viewers today, Venerable Pat Nicholas Thanissaro will educate us more about the fundamental of Buddhism. Let's learn it together. Venerable, we see many kinds of Buddha images. Some are rather overweight, like some Chinese Buddha images. Other are rather thin. So do we have to respect all these kind of Buddha images? And what is actually the real Buddha image? In fact, in the world there are a huge variety of different sorts of Buddha image. The one which I'm asked about most often is the fat Buddha or the laughing Buddha, which you see in the context of many Chinese cultural displays. And what we know of this fat Buddha is in fact that it's not an image of the Buddha at all. In fact, it's an image of one of his disciples called Mahakajayana. In the time of the Buddha, there is a legend which tells us that this disciple, Venerable Mahakajayana, had a beautiful golden complexion, a complexion very similar to the Buddha himself. And everywhere he went, people would say, "Oh, the Buddha is coming, the Buddha is coming." And he felt that it wasn't respectful for him to be confused with the Buddha, who was much more knowledgeable and wise than himself. But as Mahakajayana, he had special powers because he was an arahant. He made a wish on the basis of his mental powers that his appearance be changed to be very unlike the Buddha, so that he would no longer be confused with his master anymore. And when he made this wish, his appearance was transformed into the laughing fat Buddha image, which you see as the laughing Buddha in many places. But in spite of that, people still thought that that was how the Buddha appeared, with the laughing appearance and very overweight. So even down to the present day, we have this two sorts of Buddha image. Sometimes the Buddha who is very thin, sometimes the Buddha who is very fat. And in fact, if you look from country to country, then in each new country you go to, the face of the Buddha is often similar to the people in that country, because people like to adapt the appearance of the Buddha to look like the people who they know the best. So this is the nature of Buddhism, to be transformed by the cultures and the differences of each country. Also, we find that a lot of imagination goes into the creation of Buddha images. Sometimes we have some guidelines for the sculptors who make the Buddha images, that the Buddha should be of certain proportions, the ear should be of a certain size, and these things give guidelines, but not exact ones, about how the Buddha should appear. So where there are gaps in the guidelines, then imagination comes into play. And this is why we have so many different sorts of Buddha image. In fact, if you were to ask what is the real Buddha or the real Buddha image, this is a much deeper question. And even amongst the Buddha images, you will notice that there are two main sorts. One which has a sort of top knot, which is like a lotus bud, and others which have no top knot at all. It's just standard hair, maybe curled hair, similar to the other people we see around us. And in fact, the Buddha image with the lotus bud is not a historical Buddha at all, but is rather the body of enlightenment of the Buddha. So you can call this the inner Buddha, or the Buddha inside, which is actually a result of meditation practice, where a person purifies their mind to the degree that they have the same purity inside as the Lord Buddha himself. As for the images which we see without the lotus bud, often standing, walking, sitting down, or maybe with very different gestures or mudras of the hands, these are usually depictions of the historical Buddha doing many important things as he did during his life. For example, to be enlightened, or to go out to
receive the alms of the many folk, or to give teachings, or to perform miracles of various sorts. They are historical depictions of the things which he did during his life. So there are two very different sorts of Buddha images, and the differences, apart from that, tend to come from the imagination of the artists in each country. When I went to some temples in Thailand, in a few of them I saw the Buddha was laying down. It is casual to see a Buddha like that, maybe? Some people see the Buddha image lying down and they think that maybe he needed a rest after all his exertions, and that is why the Buddha is advocating to take a rest, so this is why the statues are made of him lying down. But in fact, the story goes deeper than that, and it's not the idea that the Buddha had a sense of humor where he lay down to have a rest now and then, and people made statues of him. In fact, the reclining Buddha, as it's called, found in several temples in Thailand, often very large in size. This is an image of the Buddha when he passed away for the final time into parinirvana. So he lay down on his right side, with his hand against the side of his head. And that was the final position in which he lay as he left this world for the last time to enter upon nirvana. And nirvana, you can say, it was the summation of all that he had striven for over the course of many lifetimes, to become free of his own cycle of rebirth and to have the victory of breaking free of all of that, never to be reborn again. So the time of parinirvana, this is one of the very great events in the history of the Lord Buddha, and this is why we have a reclining Buddha to remind us of this event, which if the person is not enlightened, they could never do that. But the image is in fact a reclining one, and a person who doesn't see any deeper may assume that the Buddha is being casual, or maybe the Buddha is having a rest between his exertions. In fact, the meaning is much deeper than that. The teaching monk gave me a better vision of the word Buddhist. Yes, June, it's not hard to learn. So next week we'll bring you to find more details from the teaching monk. Ladies and gentlemen, today we would like to present you the special scoop of พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สดจันทสโร and International Dhammadayada Ordination Program. Everyone, please enjoy the special scoop.ซุปเปอร์บิ๊กบุญใจแอนหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยทองคำบริสุทธิ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกตอบแทนพระคุณมหาปูชนียาจารย์ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย10 ตุลาคม 2551 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีคนเราทุกวันนี้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงตั้งแต่เสี่ยงในเรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่เสี่ยงตั้งแต่เข้านอนว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสตื่นหรือไม่เสี่ยงกับโจรภัยอัคคีภัยและภัยอื่นๆอีกมากมายที่พร้อมจะตัดรอนวงจรของชีวิตให้เปลี่ยนแปรไปทั้งทางตรงและทางอ้อม
แล้วอะไรคือความปลอดภัยในชีวิตที่แท้จริงคุณธวัชชัย พิกุลแก้วผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรีเขต 1เล่าถึงความเสี่ยงอันตรายครั้งสำคัญที่พลิกผันเวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ให้เราฟังว่าไปเป็นครูอยู่ที่อำเภอลาวขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งที่นั่นเป็นโรงเรียนกันดารแล้วก็ผู้ก่อการร้ายก็เยอะสมัยก่อนนี่ก็จะมีแก๊งลักมอเตอร์ไซค์จี้มอเตอร์ไซค์คุณครูก็ตายเรื่อยๆเพราะครูก็โดนจี้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยิงทิ้งเยอะแยะผมเองก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ปี18 TS100 เป็นวิบากก็ผู้ก่อการร้ายก็จ้องจะขโมยมอเตอร์ไซค์ผมอยู่ตลอดผมเองก็เคยอธิษฐานหลวงพ่อว่าให้คลาดแคล้วซื้อป้ายแดงซื้อป้ายแดงหลวงปู่อยู่รุ่นหนึ่งตอนนั้นยังอยู่ที่จริงเหตุการณ์เนี่ยมีมากตอนที่ผมเป็นครูใหญ่เหตุการณ์ที่จะมีเยอะ มีอยู่ครั้งหนึ่งไอ้โจรผู้ร้ายมันจะลักขโมยมันจะขโมยรถเนี่ยเชื่อไหมว่าไปดักรอผมแต่ไม่เจอผมเคยอธิษฐานหลวงปู่ว่าให้คลาดแคล้วอย่าให้เจอคือไม่ให้เจอผู้ร้ายให้คลาดแคล้วแล้วผมก็จะคลาดแคล้วตลอดเวลาไปผู้ร้ายตามหลังไปก็จะตามไม่ถูกถ้าตามถูกผมก็คงจะต้องโดนจี้แน่เพราะว่าผมเองนั้นไม่สามารถจะป้องกันตัวได้เพราะมีทั้งลูกมีภรรยาไปด้วยอย่างนี้นะฉะนั้นหลวงปู่ก็ได้ช่วยไว้เยอะเลยหลายเรื่องเลยแล้วมีครั้งหนึ่งว่าทางไอ้คนที่จี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไปถูกทหารแล้วเขาออกมาจากทหารเขาก็มาเล่าให้ฟังพอดีตอนนั้นก็มาเป็นเพื่อนที่หลังไอ้พวกที่จี้มอเตอร์ไซค์ตอนแรกๆเขาไม่ได้เป็นเพื่อนพอกลับมาถูกทหารก็มีเพื่อนของเพื่อนจริงๆมาแนะนำเขาก็ถามผมว่าครูใหญ่มีอะไรมีของดีอะไรในตัวเพราะว่าผมตามครูใหญ่มา 3-4 เดือนเนี่ยไอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้เอาไปไม่ได้สักทีนึงทำไมมีอะไรของดีว่าคนอื่นเอาได้หมดแต่ของครูใหญ่เอาไม่ได้ผมก็บอกผมไม่บอกว่ามีอะไรผมบอกมีความในใจว่าเรานึกถึงหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยเราเป็นลูกศิษย์ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกศิษย์กุฏิก็อยู่วัดนั้นเราก็มีความบุญคุณเราก็นึกถึงตลอดเราก็รอดพลัดแล้วรอดตลอดผู้ร้ายก็ตามไม่ทันมันมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากเลยแล้วเราจะคลาดแล้วเพื่อนผมก็ถูกยิงตายเยอะครูเป็นครูด้วยกันถูกมอเตอร์ไซค์เขาจี้เขาไม่จี้ธรรมดาเขายิงคนแล้วมอเตอร์ไซค์ไปครูจะตายเยอะเลยที่เราฝันนะตอนนั้นผมก็ยั่วคือหมายว่าคนทำร้ายครูนั้นบาปกรรมผมก็โมโหมากแต่ผมก็ไม่เคยฆ่าใครนะเพียงแต่เราก็ระวังตัวเองแล้วผมว่าถ้ามีหลวงปู่แล้วทำความดีด้วยจะรอดต้องทำความดีด้วยหลวงปู่นี่จะรอดผมโดนหลายครั้งอีกครั้งหนึ่งโดนว่าเขาล้อมรอบหมดแล้วล้อมกรอบหมดแล้วไอ้โจรผู้ร้ายจะเอามอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้ทีนี้ก็มีไอ้หัวหน้าเขาอยู่ในป่าหัวหน้าก็ตะโกนมาบอกพวกเราครูพอดีผมอาจจะสอนเล็กก็ได้เขาเห็นเราจำได้เขาเป็นครูเลยวิ่งเข้าป่ากันหมดเลยไม่งั้นผมก็โดนยิงตายไปคราวนั้นแหละเพราะว่าเขามีลูกซองยาวผมชักปืนไม่ทันเราถือว่าเรามีจิตใจดีแล้วบารมีเราจะมีบารมีของพระหลวงปู่ที่สูงพอเรามีหลวงปู่เนี่ยบารมีเราจะสูงเราพูดกับใครเขาเชื่อหมดไอ้ตัวนี้สำคัญมากด้วยอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำที่ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุร้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์ทำให้คุณธวัชชัยเกิดแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากเดิมเป็นตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตทำให้เวลาชีวิตนับจากนี้คือช่วงเวลาอันทรงคุณค่าสมกับการได้เกิดมาสร้างบุญบารมีอย่างแท้จริง
flies from its nest. As it soars, it feels no regrets. Seeks a life that has more worth. Search the path till they reach nirvana. Garments they have merely three, day and night, feeling joy, sharing peace, with only essential needs of life, nourished by food from those who believe. Practice and train through meditation. With untaught vipassana at all times. Dhamma principles worth more than their own lives. Hope to stop rebirth, defeat all right.如气质的鸟，不挂碍，依恋已了。缔造庄严神圣的生命，寻觅通往涅槃的路径。即使造福生纵遍四海，灭烦恼救众生离苦海，四法日主大千世界的黑暗，众生因法生而幸福平安。这就是出家人的一生，一整个的身心与虔诚，弘扬佛陀至生命尽头，完成法魔的使命，入涅槃。I feel today proud of myself because I managed to fulfill my dream. I have learned a lot, especially on the meditation, on the chanting,
understanding of the house, the month's life. Yeah, so of course after this I'll improve myself. Today has definitely been one of the most unique experiences of my life. The ordination day is probably something I will only do once in my life, and it was one of the things I will never forget. It's an amazing thing for a Westerner, an English-speaking Westerner, to have the opportunity to take their Buddhist faith to the next level. It's one thing to understand about Buddhism, it's one thing to study about Dhamma. So today was a mixture of the revisiting a very happy emotional experience and being able to watch it in a slightly more detached way than before. I have seen many Buddhist organizations and doing this sort of thing, but this Dhammakaya Foundation organization is very, very meticulous and very, very discipline, meticulousness is the unique thing of this institute, I found. I am here for the first time, and I'm very astonished and very delighted to see all the nationals who become a monks, and I'm also very honored to be here. If we would not have learned the Dharma from the most venerable Parajapavana Visuddha, we would never know any good things like this. Yes, June. I would like to express my sincere regard after hearing the story of important people, as his name will be recorded in the history books for new generations to learn about him. Oh, I have no other description than it is a miracle. And there will be more interesting scoops for you next week. See you next time. Don't forget to still your mind at the center of your body. Good luck in your meditation. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ